Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal hasadu anapun tawi hasud bahwa mangko te hasad iku iradatu zawali ni'amillahi ta'ala ngarepake ilange pira-pira nikmate Allah taala an akhikal muslimi saking sedulur ira kang Islam. Mimma bayane saking barang lahu kang iku tetep kedue muslim, kedue akhika fihi ing dalem mimma sang bayane saing barang lahu kang iku tetep kedua akhika fi ing dalem ma solahun tai kebagusan. Hasad itu adalah menginginkan agar nikmat-nikmat yang ada pada nikmat-nikmat yang membawa kebaikan yang ada pada saudaramu itu hilang, mengharapkan hilangnya nikmat-nikmat yang membawa kebaikan yang ada pada saudaramu, itu namanya hasad. Fa lam turid mongko lamun ora ngarepake sira zawalah ngirang ilangi nikmat anhu saking dulur, walakin turidu balik ngarepake sira nafsika kedhe awak dhewe ira mitlaha ing padane nikmat, bahwa mongko utawi kepinginan iku ghibtatun, ghibtah jenenge ya, boleh ghibtah ya, ghibtah ku kira ana dhewe liyane ya. Kalau kamu menginginkan, jadi hasad itu iri sedemikian rupa sampai-sampai berharap agar nikmat yang membawa kebaikan yang ada pada diri saudaranya itu hilang. Ini hasud. Tapi kalau iri kepada nikmat yang dimiliki oleh saudaranya hanya sampai batas pada menginginkan nikmat yang sama, ingin supaya mendapat nikmat yang sama, ya, tanpa menginginkan hilangnya nikmat dari saudaranya itu namanya ghibtah ya. Wa ala hadalan ngatasé iki yahmalu nanggung, mengandung apa qaulu alaihi salam pengendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngendikane la hasada illa fitnaini, la hasada orano hasud iku wenang illa fitnaini ing dalem kejaba ing dalem perkara loro ya, al khabara ayat tegese al hadis terusno sira ing hadis ya. Jadi ada sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda la hasada illa lithnaini, la hasada illa fitnaini, la hasada illa fitnaini, tidak ada hasud yang diperbolehkan atau yang patut kecuali di dalam dua hal ya. Ini lanjutan hadis ini ya, iku kaya seneng ngene Riyadhus Shalihin niku. Ya la hasada illa fisnaini rajulin atahullahu malan, rajulin atahullahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, wa rajulin atahullahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha ya. Ora ana hasud iku wenang utawa pantes illa fisnani ing kejaba ing dalam perkara loro, yaiku rajulin ing dalam hasud ing dalam wong suci, ing dalam wong atahu kang paringake ing rajul sapa Allah Gusti Allah malan ing bondo, fasallatahu mongko masrahake sapa rajul hu ing bondo ala halakatihi ing ngatasi enteke bondo fil haqqi ing dalem kebenaran ya. Jadi yang pertama yang pantas dihasuti, pantas diiri, yang kita pantas iri kepadanya adalah orang yang dikaruniai harta, kemudian hartanya itu dipasrahkan untuk dihabiskan bagi keperluan
yang benar, keperluan yang yang baik menurut agama. Misalnya di dalam jihad fisabilillah, di dalam it'amul masakin, memberi kepada orang-orang miskin, untuk mengasuh anak-anak yatim dan sebagainya. Harta yang diinfakkan di jalan Allah. Mendapat harta kemudian diinfakkan di jalan Allah, singkatnya. Nah, yang kedua, rajulun atahullahu hikmatan, wong atahu kang maringake hu ing rajul sapa Allah Gusti Allah hikmatan ing hikmah tegese ilmu, hikmatan ai ilman. Fahuwa mengko utawi rajul iku yakdi nglakoni sapa rajul biha kelawan ilmu wa yu'allimuha lan mulangake sapa rajul ha ing ilmu. Orang yang dikarunia ilmu oleh Allah kemudian mengamalkannya dan mengajarkannya. Ini adalah dua orang yang patut kita iri kepada mereka. Nah, hadis ini seolah-olah ada hasud yang diperbolehkan seolah-olah. Ya. Seolah-olah. Tapi sebetulnya yang dimaksud di sini la hasada ini ai la ghibtata. Ora ana ghibtah kang pantes iku maujud. Ghibtah jadi iri dan ingin mendapatkan nikmat yang sama, tetapi bukannya tidak sampai menginginkan supaya nikmat itu hilang dari orang lain yang dihasati itu. Yaitu ghibtah namanya, ghibtah. Jadi la hasada di dalam sabda Rasulullah SAW ini bermakna ghibtah. Iri karena ingin mendapat nikmat yang sama. Jadi la ghibtata ora ono meri, ora ono ghibtah iku patut illa fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono perkara loro mau. Ya fa'abara mengko gawe ibarat, gawe istilah, menggunakan istilah sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam anil ghibtati sayang ghibtah bil hasadi kelawan hasad ittisaan krana arah perluasan makna fi zalika yang dalam kono-kono hasad muqarabatihima krana pareke hasad lan ghibtah, pareke maknane hasad lan ghibtah. Nah fa illam yakun mongko lamun ora ana iku lahu tetep kedue sedulur fiha ing dalam nikmat apa solahun kebagusan fa aratta mongko ngarepake sira zawalaha ing ilange nikmat anhu saking rajul fadzalika mongko mengkono kepinginan iku ghairatun ghirah iki jenenge ghairah iki. Jadi ghairah itu kalau ada saudara yang mendapatkan nikmat tapi kenikmatan itu malah tidak membawa kebaikan bagi dirinya. Misalnya ono wong wah kasil duwe akeh mergo sukses oleh korupsi. Umpamane iki nikmat, duit korupsi itu nikmat. Mergo nikmat itu ngono, nikmat iku ana sing halal, ana sing haram. Nikmat rezeki iku ana sing halal, ana sing haram. Kabeh kan diparingane pangeran. Kadang-kadang ana sing maringi rezeki, ana rezeki sing diparingno iku halal, kadang-kadang ana rezeki sing teko iku haram. Ya. Nah, kalau ada saudara yang mendapatkan nikmat tapi nikmat itu tidak membawa kebaikan bagi dirinya dan kemudian kita berharap supaya nikmat itu hilang darinya. Karena prihatin orang ini mendapat nikmat kok malah enggak menjadi baik, mudah-mudahan nikmatnya dicabut sajalah. Umpamane ono wong mendapat jabatan, setelah jadi jabatan tambah korupsi ae. Semoga-moga ndang mudhun ae.
sudah dadi pejabat meneh mundak korupsi terus. Itu namanya ghairah. Ghairah. Ghirah, ghairah atau ghirah. Nah, iki pancen kalimat-kalimat yang satu sama lain punya makna yang mirip. Atau mungkin sebetulnya secara bahasa maknanya sama saja, tapi kemudian secara syariat digunakan untuk definisi yang berbeda antara hasad, ghibthah dan ghirah. Ya, fahadha mongko utawi iki wa yuhazaiku al-farqu perbedaan baina hadil khisali ing dalem antarane ikilah pira-pira tingkah antara hasad, ghibthah dan ghirah. Wa amma diddul hasadi anapun utawi waliane hasad fan nasihatu mongko iku nasihah. Kebalikan dari hasad adalah nasihah. Apa nasihah? Wa hiya ta nasihah iku iradatu baqa'i ni'amillahi ta'ala ngarepake langgenge pira-pira nikmate Allah taala ala akhika ing atase dulur ira al muslimi kang Islam mimma bayane saing barang lahu kang tetep kedue dulur fiha ing dalam nikmat solahun utawi kebagusan. Nasihat itu menginginkan agar nikmat-nikmat yang membawa kebagusan bagi saudaramu itu tetap ada pada saudaramu, tidak hilang. Itu namanya nasihat. Fa in kila mongko lamun den takoake kaifa na'lamu kados pundi nak lamun ngertos kita anna lahu ing sedune niku tetep kedue sedulur fiha ing dalam nikmat solahan kebagusan au fasadan utawi kerusakan linan sihahu supados nasihati kita hu ing dulur au nahsudau utawi hasud kita hu ing dulur. Lah sakniki pripun carane bedakake ya, bagaimana caranya kita membedakan antara nikmat yang membawa kebaikan dan yang tidak supaya kita bisa mengetahui rasa iri kita ini adalah perasaan hasad atau perasaan nasihah atau hasad ini. Fa'lam mongko ngerti sira ana ustune kelakuan qad yakunu terkadang ana iku lana tetep keduwe kita ghalibuz zanni apa kaprae penyono bidzalika kelan mengkono-mengkono nikmat kang gawa kebagusan utawa ora wa ghalibuz zanni utawi nglindhi penyono minna saing kita iku tajri lumaku apa ghalibuz zann majrul ilmi enggon lumagune ngerti fi hadil mawadhi'i ing dalam mikirah pira-pira panggonan. Nah, kalau soal apakah nikmat itu membawa kebaikan atau tidak ya kita sebetulnya bisa mengira-ira sendiri kok. Ada namanya ghalabatuz dzan. Jadi pandangan yang lebih dominan. Dugaan yang lebih dominan. Kita bisa mengira-ira sendiri apakah nikmat itu membawa kebaikan atau tidak. Ya kalau misalnya ada orang mendapatkan jabatan dan kemudian dia mampu melaksanakan tugas jabatannya dengan baik, ya, sehingga urusan-urusan yang dipercayakan kepadanya bisa dikelola dengan baik, dengan hasil yang lebih baik, nah itu berarti membawa kebaikan. Nikmat jabatan itu membawa kebaikan bagi dirinya. Ya, tapi kalau ada orang dapat jabatan, korupsi, urusan berantakan, nah itu berarti tidak membawa kebaikan. Kita bisa melihat dengan akal sehat kita sendiri. Dengan mengandalkan apa yang disebut sebagai ghalabatuz dzan. Ya, dugaan yang paling kuat, yang dominan. Karena dalam hal ini ghalabatuz dzan, dugaan yang dominan itu sama saja dengan mengetahui. Bisa dianggap mengetahui sebagai pengetahuan, bisa dianggap sebagai pengetahuan. Kalau kita punya dugaan yang dominan itu sama saja dengan kita tahu dalam hal ini. Tsumma anistabha nuli lamun serupa
Artinya sulit dibedakan alaika ing atase sira fa in istabaha mongko lamun serupa apa urusan alaika ing atase sira. Nah, kalau memang enggak jelas kamu tidak bisa mengira-ira apakah itu membawa kebaikan atau tidak, ya fala turidanna mongko aja ngarepake temen sira zawalan nikmatin ing ilange zawalan nikmati ahadin ing ilange nikmate wong suci minal muslimina saking wong-wong Islam. Au baqaiha utawa langgengin nikmat illa muqayyadan kejaba hale den qayyidi den tambahi keterangan den syarati bitafwidi kelawan masrahake marang Gusti Allah wa syartis solahi lan syarat kebagusan ya. Juga takhallus iku piye Mas? Nek ditambahi lam ngono ya enak lit takhallusi ngono ya enak takhallus piye bener kipine piye nek juga takhallus nggonmu at-takhallus apa lit takhallus at-takhallus ya dalam qayyada min tahwid ya syartus salahi iku ala sawab li takhallusi ngono enak krana arah slamet min hukmil hasadi saking hukume hasud wa yasululan hasil laka kedue sira apa faidatun nasihati faedahe nasihah ngono. Jadi supaya tidak masuk dalam kategori hasud, ya kamu beri syarat, kamu mengharap nikmat itu hilang atau kamu mengharap nikmat itu tetap dengan tambahan syarat apabila memang baik bagi dia. Apabila memang baik bagi dia. Atau kita pasrahkan kepada Allah ya, semoga terserah kepada Allah apakah itu akan menjadi baik atau tidak, kita serahkan kepada Allah. Nah, sehingga kita tidak terjebak di dalam hasad, tapi pada saat yang sama kita tetap bisa melakukan nasihat. Wa amma hasunun nasihati anapun utai bentengi nasihat almani kang nyegah minal hasadi saking hasad bahwa mengkau ta'ih sunun nasihah iku dikruma nut eling barang aujabau kang majibake hu ing mas Allah taala Gusti Allah taala min muwalatil muslimina saking balani wong Islam saking saling mengasihi sesama muslim wa hasnu hadzal keseni ya benteng dari nasihah yang mencegah kita terjerumus ke dalam hasad ini adalah dengan mengingat bahwa oleh Allah kita diwajibkan untuk saling mengasihi dengan sesama. Wa hasnu hadzal khisni utai benteng ikilah benteng iku zikruma eling barang azama kang ngegungake sapa Allah taala min haqqil mukmini saking hake wong mukmin wa rafa'alan ngangkat sapa Allah ngluhurake sapa Allah min qadrihi saking kedudukane wong mukmin wa malihi lan bandane wong mukmin indallahi ing dalem sandinge Gusti Allah minal karamati bene saking pira-pira kemuliaan al azimati kang agung fil uqbah ing dalem akhirat ya wa malan barang laka kang tetep kedue laka kang tetep kedue sira ya wa malan barang laka kang iku tetap kedue sira fi ing dalem sesama ing dalem sedulur dalam wong mukmin minal fawaidi utawi pira-pira faedah al jalilate kang agung fid dunya ing dalem donya
yaiku minat ta'awuni barane bayane saking saling membantu, bantu-membantu wa tazahuri lan saling membela wal jumu'ati lan nglakoni pira-pira salat Jumat wal jamaati lan jamaat salat. Summaman uli barang tarju kang arep-arep sira min syafaati saking syafaate mukmin fil akhirati ing dalem akhirat. Nah, bentengnya benteng supaya kita tidak terjerumus ke dalam hasud itu adalah dengan mengingat-ingat betapa Allah memuliakan hak-hak orang mukmin dan meluhurkan kedudukan dan hartanya di sisi Allah dengan kemuliaan dan keagungan di akhirat. Dan mengingat-ingat bahwa dengan sesama mukmin itu kamu mendapatkan macam-macam keuntungan yang besar di dunia ini, yaitu bisa kamu ajak saling tolong-menolong dan saling membela, ya. Bisa bersama-sama melakukan sholat Jumat dan jamaah sholat lainnya, dan kemudian juga engkau bisa mengharapkan syafaat dari sesama mukmin di akhirat nanti. Fahazi mengkau tahu iki wa nahwu halan padane haji iku mimmas tengah saing barang yubaisu kang bangkitake apa ma utawa ya ba'atsu kang bangkitake apa ma'alan nuskhi ing atase nasihat likulli muslimin maring saben-saben wong muslim wa ujanni bukalan ngedohake apa ma ing sira min an tahsidahu saking yen to ndrengkeni sirahu ing muslim fi nikmatin ing dalam siji nikmat atau kang merengake ing muslim sapa Allah taala iya ing nikmat wallahu subhanahu ta Gusti Allah subhanahu wa taala iku waliyut taufiqi zat kang nguasani pitulungan fadli kelawan keutamaane Allah. Ya. Ini hal-hal ini zikir-zikir ini dengan mengingat-ingat hal-hal ini bisa membangkitkan dorongan untuk bernasihat kepada sesama dan menjauhkan kita dari hasud terhadap nikmat yang dikaruniakan Allah kepada sesama. Wa amal ajalatu anapun ta kesusu fa inna mongko tawi ajalah kesusu iku al makna makna tegese isi hati. Al makna sesuatu yang ada di dalam kita itu makna. Ar-ratibu kang tetep iku al makna ar-ratibu kang tetep fil qalbi ing dalam ati al ba'idu kang bangkitake alal ikdami ing atase maju al amri maju ing atase bertindak ya. Ikdam tegese maju untuk bertindak al amri ing atase siji perkara bi awali khatirin kelawan kawitane krentek duna tawakkufi tanpa mandek tegese angen-angen fi ing dalam perkara wal istitla'i lan memperjelas minhu saking perkara. Istitla' itu mencari informasi, meneliti agar tahu lebih banyak, agar paham secara lebih sempurna tentang urusan yang dihadapi itu. Ya, balil istijali balik kelawan kesusu fitibai yang dalam ngetutake perkara wal amali lan nglakoni bi kelawan perkara. Tergesa-gesa itu adalah sesuatu yang ada dalam diri kita yang tetap di dalam hati kemudian membangkitkan dorongan untuk langsung bertindak dalam satu urusan tanpa terlebih dahulu memikirkannya, tanpa terlebih dahulu meneliti konsekuensi-konsekuensinya, tapi tergesa-gesa serta-merta bertindak. Itu namanya ajalah, tergesa-gesa.
Wadidduha utawi waliane ajalah iku al-anatu alon-alon. Bahwa ta anat iku al makna makna aratibu kang tetep fil qalbi ing dalem ati al baidu kang bangkitake alal ikhtiyati ing atase ngati-ati fil umuri ing dalem pira-pira perkara wan nadzari lan penyawang fiha ing dalem umur. Wat ya wa ta'anni lan alon-alon fit tibaya ing dalem ngetotake umur wal amalian ngamal biha kelawan umur. Yang namanya anat pelan-pelan itu makna yang ada di dalam hati. Jadi seperti makna itu apa ya? Ya ini termasuk seperti tekad, pemikiran, pertimbangan, itu makna. Wah arep diistilahno sing rada piye ngono, kondisi psikologis. Makna yang tetap di dalam hati yang kemudian membangkitkan mendorong rasa hati-hati, mendorong kehati-hatian di dalam menghadapi berbagai masalah untuk menelitinya terlebih dahulu dan tidak tergesa-gesa, pelan-pelan di dalam bertindak di dalam melaksanakan urusan-urusan itu. Itu namanya anat. Wa amma tawakkufu, anapun utawi tawakuf ya, terhenti untuk berpikir, fadiddu mongko utawi waliane tawakuf iku at-ta'assufu, menunda. Tawakuf itu tidak berarti menunda, mempertimbangkan dulu, bukannya menunda, mempertimbangkan dengan baik dulu. Karena kalau menunda itu ya memang karena malas, enggak mau melaksanakan sekarang, tunda besok aja lah. Tapi kalau tawakuf itu berpikir dulu, ini akibatnya apa ini nanti? Perlu enggak? Ya. Kala ya seperti koyo cerita ya sing tak nggo contoh ngenane kaya bagaimana Mbah Syahid Kemadu itu melihat ada orang yang begadang di tempat di rumah duka, tempat orang yang meninggal, dan main judi di situ. Mbah Syahid itu bukannya tidak tahu kalau main judi itu bongkar, tahu. Bukannya tidak tahu Mbah Syahid bahwa kemungkaran itu harus dirubah, tahu. Tapi Mbah Syahid tidak tergesa-gesa lalu membubarkan orang yang sedang main judi itu, dipertimbangkan dulu. Kemudian belum membuat pertimbangan ini, tujuan peran beliau adalah untuk merubah masyarakat dari masyarakat yang tadinya kurang baik menjadi masyarakat yang lebih baik. Nah maka beliau berpikir ini kalau kububarkan sekarang mereka malu, dan akhirnya tidak mau ketemu dengan aku dan aku tidak bisa membimbing mereka. Bahkan mereka bukan hanya menjauh dariku, mereka ada kemungkinan membawa keluarganya untuk menjauh dariku sehingga keluarganya pun tidak bisa aku sentuh untuk ku bimbing. Ngono pertimbangannya Mbah Syahid. Ini namanya tawakuf. Makanya beliau pilih balik, sudah takziah besok saja. Gitu. Nah itu terbukti kemudian nyatanya sekarang jadi lebih baik kok masyarakatnya Kemadu. Tidak ada lagi. Ora ono saiki wong, ora ono ning Kemadu saiki to, ono wong kepaten terus lelekan apa jenenge kiu-kiu ora ono. Ora ono saiki. Itu artinya Mbah Syahid memang berhasil mendidik masyarakat, bukan mendidik orang per orang saja, mendidik masyarakat seluruhnya, merubah masyarakat itu menjadi lebih baik. Ya. Itu tawakuf, beda dari ta'assuf. Apa? Ya, beda dari ta'assuf. Ta'assuf itu menunda.
Qala Syekhuna rahimahullah, ngendika sapa guru ingsun, gurune Imam Ghazali, saya sapa Abu Bakar Al-Warraq rahimahullah, al-farqu ta perbedaan baina tawaqqufi dalam antaraning tawaqquf wa ta'anni lan alon-alon iku ana tawaqquf fastune tawaqquf iku qabla dukhuli tetep ing dalam sadurunge manjing fil amri dalam urusan hatta estabina sehingga amrih keterangan sapa wong ya hatta estabina sehingga pertelo lahu kedue wong apa rusduhu benere urusan. Tawakuf itu dilakukan sebelum memulai mengerjakan suatu urusan untuk mendapatkan pertimbangan yang jelas bahwa urusan ini adalah urusan yang benar untuk dikerjakan, yang baik untuk dikerjakan. Nah, wa ta'anni ku ba'da dukhuli ing dalam sause manjing fi ing dalam urusan hatta yu'addiya sing nekani sapa wong likul juz'in maring saben-saben bagian min saking urusan haqqahu ing hake urusan. Sedangkan ta'anni itu mengerjakan dengan pelan-pelan, artinya dengan hati-hati, sehingga segala segi dari urusan yang dikerjakan itu dikerjakan dengan sempurna, tidak ada yang tercecer. Summa muqaddimatul anati, nuli utawi pira-pira pendahuluane anat iku zikru wujuhil khotori, ngeling-eling pira-pira wajah kekhawatiran fil umurin dalam pira-pira perkara allati tak taridu kang teko apa umur apa ya apa khotor allati tak taridu kang teko apa khotor utawa wujuhul khotor lil insani maring menungso yang mencegatnya, mengingat hal-hal yang mengkhawatirkan yang mungkin mencegat orang ketika melaksanakan satu urusan. Ya. Wa durubil afati lan eling pira-pira wernane bahaya al makhufati kang denodeni fiha ing dalem umur ing dalam urusan. Yang kedua mengingat berbagai macam bahaya yang ditakutkan, yang dikhawatirkan, yang terdapat di dalam urusan itu. Wa dzikruma lan eling barang fin nadhuri kang tetep ing dalem mawas, ing dalem angen-angen wa tasabbuti lan ngati-ati minas salamati bayane saing keselamatan ya. Dan ingat bahwa pandangan yang waspada dan kehati-hatian itu membawa keselamatan. Ya, wa malan eling barang fit ta'assufi kang tetep ing dalem menunda wal istijal lan kesusu minan nadamati bane saking penyesalan wal malamati lan papamaidu dan celaan. Dan ingat jeleknya menunda-nunda dan tergesa-gesa, bahwa menunda-nunda dan tergesa-gesa itu bisa membawa penyesalan. Wazi utawi iki wa amsalu halan pira-pira padane hadhihi mimma saing barang ya ba'asu kang bangkitake apa malah ta'ane ngatasé alon-alon wa taquf lan tawaqquf fil umuri dalam pira-pira urusan. Ya wazi utawi iki wa amsalu halan padane hadhihi iku mimma setengah saing barang ya asukang bangkitake apa mah ala ta'ani ngatasé ta'ani wa tawaqquf lan tawaqquf alon-alon lan berpikir dulu fil umurin dalam pira-pira urusan wa yamna'u lan nyegah apa ma minal istijali saing kesusu wa ta'assufilan menunda wallahu taala wa ta'assufilan iku ora menunda kowe. Iki ta'assuf iki mana ta'assuf iku sembrono. Sembrono itu ya sembrono melakukan dengan sembarangan tanpa berpikir dulu ta'assuf itu. Ta'assuf itu sembrono. Dan maka
lawan dari tawakuf itu ta'assuf. Tawakuf itu berpikir dulu, kalau ta'assuf itu sembrono, serampangan. Ini adalah hal-hal yang bisa mendorong kita untuk berta'ani dan tawakuf di dalam berbagai macam urusan dan supaya kita tidak tergesa-gesa dan sembrono. Wallahu ta'ala wa Allah ta'ala waliyul ismati dat kang wasani pangreksa bi rahmati kelan rahmati Allah. Wa amal kibru ana penutai gumedhe fa alam ngerti sira ana ing sedune kibir iku khatirun kerentek fi raf'in nafsi ing dalem ngluhurake awak dhewe wastidzamiha lan ngegungake awak dhewe wa takaburu utawi takabur iku ittiba'uhu nuruti kibir. Takabur iku nuruti kibir. Kibir itu adalah rasa meninggikan diri sendiri dan mengagung-agungkan diri sendiri. Takabur itu adalah kelakuan menuruti kibir. Menuruti kibir itu namanya takabur. Ya. Nah, sebaliknya waddi'atu di'ah itu kerendah hatian. Tawadhu. Dari tawadhu itu yang kemudian jadi tawadhu, dari wadoa. Di'ah itu kerendah hatian. Iku khotirun kerentek fi wad'in nafsi dalam nyelehake awak dhewe waktu korihalan ngasorake nafas ya. Lan ngasorake nafas, merendahkan hati. Jadi di'ah itu adalah rasa untuk meletakkan diri sendiri dan merendahkannya. Merendahkannya dalam arti rendah hati, bukan rendah diri. Rendah hati. Ini rendah diri itu minder. Ini rendah hati. Artinya tidak merasa lebih hebat dari siapapun. Wa tawadhu utawi tawadhu iku ittiba'uhu ngetutake khotir. Di'ah itu rasa merendahkan hati dan tawadhu itu adalah laku untuk mengikuti kerendahan hati. Ya. Wa kullu wahidin ta saben-saben siji min huma saeng karone kibir lan di'ah iku amiyun bersifat awam wa khosiyun lan bersifat khusus. Tegese terkait dengan orang-orang awam dan terkait dengan orang-orang khusus. Ya, untuk masing-masing kibir dan di'ah itu ada yang terkait dengan orang awam, ada yang terkait dengan orang-orang khusus. Fatawadul amiyu mengkau tawadhu'e wong awam, huwa ya tawadhu' ami, iku al-iktifa'u ngalap cukup biduni ngalap cukup ya biduni kelawan apa? Kelawan asor tegese kelas rendah. Kelawan asor, kelawan kelas rendahan minal malbasi saking penganggu wal maskani lan panggonan omah wal markabilan tunggangan. Jadi tawaduknya orang awam itu merasa cukup dengan ya pakaian, tempat tinggal dan kendaraan yang biasa-biasa saja. Oh. Pakaian wis cukup wis ngene iki ah, pokoke kain sing
ora pati elek ngono ae cukup. Omah ya saanane ngono sepagupon anggere kena nggo turu ya. Nggo di kendaraan cukup Innova ora usah kate bededeng golek Ferrari umpamane ngono ora usah. Golek Lamborghini bareng ora usah. Iku tawaduke wong awam ngono. Tawaduk dapurane awake dhewe ngene iki tawaduke ngene Gus ora usah golek wah pengen duwe kelambi Giorgio Armani, barang ngono. Ora usah ngono. Senajan menawa ya kuat tuku. Nah, kadang-kadang pancen ngiler napa meneh duwe dhuwit ngono. Iki ana dasi kok regane 7,5 juta. Ana dasi. Ora dasi ta ora? Aku tau ora dasi regane 7,5 juta. Dasi 7,5 juta. Ketoke kok sip ngene iki. Ya rupane ya ngono-ngono ae. Tapi kan 7,5 juta. Bareng tak pikir-pikir lha tak nggo apa. Engko nek konangan bojoku nek aku tuku dasi 7,5 juta malah dadi geger dadi tukaran ning omah. Galah. Terima tuku dasi rega 50.000 sampe. Itu tawaduknya orang awam itu cukup dengan ya yang biasa-biasa saja, pakaian, tempat tinggal, rumah dan lain-lain yang biasa-biasa saja, enggak usah yang terlalu mewah. Nah, kalau ada kelebihan kasihkan orang, ngono. Tuku sing biasa-biasa wae nek bandane turah wae wong. Ya, nah wa takabbur fi muqabalati dalam tandingane tawaduk tegese takabure wong awam ikut at-tarafu'u ya ngalap munggah andalika saya mengkono-mengkono apa jenenge saking kono-mengkono adun saya mengkono-mengkono adun ya apa jenenge kualitas rendahan saya mengkono-mengkono kualitas rendahan pakaian tempat tinggal dan tunggangan itu. Ya, jadi pokoknya takabur ya kebalikan dari itu. Takaburnya orang awam itu ya kepengin punya pakaian yang mewah-mewah. Beli pakaian yang mewah-mewah. Bikin rumah gede-gedean. Wong saiki kono kok kadang-kadang ngono. Jane ya ora kuat tuku tapi iso apa jenenge iso kredit. Omah ning Jakarta iku kadang-kadang ngono sing regane ngantek 3 miliar, 4 miliar. Anggo dikredit. Ya jane ora perlu. Nek wong kepengin nglakoni ngono jenenge takabur. Mobil, kuate tuku Avanza ya Avanza. Walaupun pamane iso ngredit tuku Alphard, pamane ngono ora usah duwe apa. Ya. Allah. Gus Dur itu dulu oleh Dr. Fahmi diupayakan untuk menjadi anggota MPR zaman Pak Harto. Jadi anggota MPR pada zaman Pak Harto. Pak Dr. Fahmi waktu itu main politik sana sini lah, lobby sana lobby sini supaya Gus Dur yang waktu itu ketua umum PBNU bisa menjadi anggota MPR zamannya Pak Harto. Alek Mus protes, kamu gimana Mi? Gus Dur kok kamu jadikan anggota MPR itu gunanya apa? Alek Mus protes sama Dr. Fahmi. Enggak mungkin Gus Dur sendirian bisa mempengaruhi anggota MPR berapa orang itu, 500 orang apa berapa itu, apa mungkin? Enggak bisa, justru nanti orang-orang itu yang akan mempengaruhi Gus Dur. Jare apa protes Alek Mus ke Dr. Fahmi kan.
Jawabnya Dr. Fahmi, loh, justru itu yang saya harapkan. Supaya orang-orang ini mempengaruhi Gus Dur. Mempengaruhi gimana ya supaya mempengaruhi Gus Dur supaya bisa pakai jas, pakai sepatu, pakai gitu loh. Masa ketua umum PBNU kok kesana kemari sudah pakaiannya ngelomprot, pakai sandal jepit, kesana kesini gadul bis kota itu enggak pantas. Dr. Fahmi begitu. Itu saking tawaduknya Gus Dur itu, karena enggak peduli. Gus Dur itu pernah main kalau sedang kepengen ketemu Lek Mus itu datang ke Semarang, janjian ketemu di Semarang di rumahnya Pak De Faruk Semarang di Ngalian itu. Pernah sekali waktu ke sana malam-malam tuh Gus Dur masuk kamar mandi lama enggak keluar-keluar. Lama sekali enggak keluar. Ngapain Gus Dur itu? Duduk. Mas, sama Lek Mus didodok-dodok, Mas, sudah belum? Ntar lagi. Lama. Nah setelah selesai dibuka, Gus Dur keluar itu nyari penteran. Rupanya di kamar mandi itu ngumbai kaos jero Gus Dur. Ngumbai kaos singlet yang jeding. Mergo jare Gus Dur, saya itu sudah keluyuran 3 hari 3 malam belum sempat ganti pakaian jare ngene. Makanya diubah dhewe ning jeding. Karo Gus Dur lek mesake terus disilai kaose. Lek Mus lah, kaose Lek Mus dienggo Gus Dur ya bedah Gus Dur lemu. Ini tawaduk, tidak usah tidak usah bermewah-mewah dalam penampilannya. Takabur sebaliknya, Ya, sekarang banyak itu orang-orang yang begitu tidak kuat tapi karena kepengen bergaul ya, terus memaksakan diri dengan kemewahan-kemewahan itu takaburnya orang awam itu begitu itu. Wa tawaddu'ul khossi uta tawaddu'e wong-wong khusus wa ya tawaddu'ul khossi iku tamrinun nafsi. Ya tamrinun nafsi melatih diri iku ngelatih awak ala qabul haqqi ing atase nampa kebenaran miman saking wong kana kang ana sapa man iku wadian asor au syarifan utawa mulya. Tawadhu yang khusus itu menerima kebenaran, melatih diri untuk menerima kebenaran dari siapa saja. Apakah itu orang yang rendah atau orang yang mulia. Kalau itu kebenaran diterima. Itu tawadhu khusus. Ya. Wa takabburu takabur fi muqabalati ing dalam tandingane tawadhu khusus iku at-tarafu'u. Ya. Ngalap luhur, ngalap punjul anjalika saya mengkono-mengkono nampa kebenaran mau. Jadi dia artinya apa? Takabur dalam hal ini ya takabur itu tidak mau mengakui kebenaran yang datang dari orang hanya karena melihat orangnya ini hina misalnya. Itu kebalikan dari tawadhu yang khusus itu. Wa huwa takabur ku maksiat kabiratun kang gede wa khotiatun lan kesalahan azimatun kang agung itu adalah maksiat besar, kesalahan besar. Summa hasu tawaddu'il ammi nuli utawi bentenge tawaddu ammi iku an tazkura yen to eling sira mabda'aka ing kawitanira wa muntahaka lan akhir ira lan pol-polanira wa malan barang anta kang utawi sira ku alih tetep ing atase ma fil khali ing dalam tingkah saiki min durubil afati saking pira-pira wernane panca baya
Wal apa itu? Mosok ekdar. Ekdar apa akdar? Akdar ya. Wal akdari lan pira-pira kekotoran. Ya akdar. Nah benteng dari tawadhu am itu adalah kalau kamu mengingat dari mana asal usulmu dan kemana kamu nanti akan menuju pada akhirnya. Nah. Firman Allah piye kok? Minha khalaqnakum wa ilaiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Gitu kan? Kita ini berasal dari tanah, nanti kembali ke dalam tanah dan akan dibangkitkan dari kubur sekali lagi nantinya. Ya kita harus ingat asal usul kita ini apa sih? Kita ini dari tanah. Akan kembali ke tanah. Dan sekarang ini saja ini kita penuh dengan macam-macam aib, macam-macam cacat. Yang orang mungkin nggak tahu, tapi kita tahu bahwa diri kita ini penuh dengan macam-macam kekurangan, kejelekan. Kama qala kaya oleh ngendika sapa ba'duhum sebagiane ulama awwaluka nutfatun mazratun wa akhiruka jifatun qadratun wa anta fi ma bainahuma hamilul azrati. Awal kaitan iku nutfatun nutfah. Nutfah itu sperma. Madrotun kang jijiki. Sperma. Kowe ku asal usulmu sperma jijiki ya. Padha-padha banyu iki mbok botol ngene iki, sak botol payu pira? Sak botol pira? 2000. 3000. Sak botol payu 3000. Kowe jajal nutfah klumpukno sak botol ditawakno nek kate payu. Payu pira jajal ditawakno mbok dulet wong tempiling kowe. Jijiki, nutfah sing jijiki. Ya. Nah, wa akhiru kata akhir iku jifatun batang, qadratun kang kotor. Batang kotor, membusuk, keluar belatung. Itu jadimu nantinya. Wa anta halau ta'a sira fima ing dalam barang bayanahuma ing dalam antarane awal lan akhir iku hamilul hadrati. Gawa telek, kowe iku midar-midar gawa telek eling ora kowe. Sajaane nganggo sandangan Nabi padahal ngimbul telek. Dinti ngimbul telek. Kowe iku ora septic tank mlaku kowe iki. Septic tank mlaku kowe. Jadi kamu ingat asalmu itu adalah sperma yang menjijikkan. Dan nanti kamu akan menjadi bangkai yang kotor. Sementara antara awal dan akhir itu kamu ini septic tank berjalan. Kamu kemana-mana membawa kotoran. Masya Allah. Bahasnu tawadu utawi bentenge tawadu al-khosi kang khusus. Waya tawadu kang khusus iku dzikru uqubatil adili. Eling seksane pengadil yaiku Allah. Ya.
Allah Subhanahu wa taala anil haqqil mutamadi saking kebenaran kang den liwati fil batil ing dalem kang den apa? Kang den langgar batasnya, yang dilanggar batasnya al mutamadi itu. Fil batili ing dalam perkara kang batil. Kalau kebenaran dilanggar dan memilih kebatilan akan ada hukuman dari sang pengadil yaitu Allah Subhanahu wa taala. Fazi mengkau tawi iku jumlah gemblengan kafiatun kang nyukupi liman kedue wong istabsara kang waspada sapa man kang meneliti dengan sungguh-sungguh sapa man. Ini semua cukup bagi orang yang sungguh-sungguh meneliti masalah ini untuk mendapatkan pencerahan. Wallahu ta'ala Gusti Allah al-muwaffiq zat kang paling pitulungan wa waliyut taufiqi lan zat kang nguasani pitulungan. Naam al-faslul khamis wallahu a'lam.